Iya nih. Aduh. Aduh, Kijo aja. Ya, gila. Berubah-berubah aja. Orang masih malah begitu inget aja. Inget temen gitu lah. Ingat lagi susah. Iya. Kita mah ya. Oh, enak. Nah, eling kalau kata orang no. Iya, eling itu. Lagunya pakai batik kayak orang PNS lu. Ya, Ya kan gua mau ketemu bos Mala ya. Iya, gue denger dia bawa sok-sokan katanya no, orang. Batik. Baju kucel-kucel banget. Ini namanya orang susah, malai. Iya benar-benar. Dan apa kita tetap begini, dananya beliau aja. Emang belangsak-belangsak belangsak Nah, udah. ini temen Gua mau nemuin lu aja, gua pinjem nih sama tetangga gua nih. Lu pinjam bajunya? Iya. Lu ngapa nggak ngomong sama gua? No, Kalau iya gitu sih. gua kirimin baju. Nah, iya, no. Ah. Lu ngapain sih lo ngomong-ngomong begitu sama dia? Ah, Iya, dia orang. Ya udah kagak usah berantem kan, begini aja. Ini kan bulan lebaran nih, Ah. kita belum maaf-maafan, ya nggak? Iya. Ya. Kita minta aja, Ya, dia ya, Bang iya, Ijoy iya, punya iya, salah. iya, iya, Ya, iya, no. udah sama ya, Pak, ya. Sebenarnya saya sih nggak mau nerima orang-orang kayak ente, oh, cuman la ilaha illallah. ya bukan kita bukan karena ente berdua, cuman ya tahu lah rumah sendiri gini, masa yang datang begini kan, kalau ada tamu lain nanya itu siapa kan, saya bingung jawabnya. Lah, lah, no, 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 no. Ini orang kalau lalat gua gedik nih, no. Iya, sama nih. Pengetin Iya. kan, begini. Ya kan level kita udah berbeda. Lah, lu orang mana, no? Kalau dulu ya memang kita sejalan, kalau sekarang udah bukan sejalan. Sombong banget, no, sombong. Eh, Lah, sama kita nggak ketemu, kegiatan apa aja nih? Lah gua mah, ya lah gua mah sama dia nih. Eh, sambil dimakanin, ayo, ayo, ayo orang susah, No, eh, no. ini media nih, orang susah mau makan, jangan banyak, gua ambil satu nih. Bukan, no, belum bisa, no. Nih, Loh, dah. ya ilah, no. Satu cukup. Lah nyilok, no, kita. Aduh, namu ke rumah orang kaya kasih Kalau lu satu doang buka sini, sendiri, no. kotor Ya. nih, toples gua. Ya ilah, no, no. Enak kan? Ya ilah. Enak ya? Kenyang mau kagak ini gua dihinang lu mari. Ini kita benar-benar nih. Di rumah lu ada ginian? Nggak ada. Pantes orang susah. Paling kongguan isinya rengginang. Gua pengen terus ini. Oh. Jangan begitu, lu nggak ngargain gua. Ngapain mau lagi makan pakai diocehin. Ya lu harus tahu level lah, Joy. Gak mungkin lah. Ah. Gua mau- Eh, aduh. ngomong-ngomong lu berdua kemarin selain silaturahmi lu mau ngapain nih? Ya silaturahmi. No. Lu aja ngomong dah. Jadi Eh, lu ngapain lu bisik-bisik? Gua mau udah paham orang susah maunya apaan. Nah, emang gua mau ngapain ini? Eh, nggak jauh lu mah paling ujung-ujungnya. Eh, duit. Hah, no, dibaca kita, no. Susah orang Tahu kita. aja dia. Iya. Emang tadi nggak bawa duit kemarin? Lah, lah, orang kata gua jalan kaki Jalan dari kaki. siang sampai malam begini. Iya. Ya lu malu. Ah, Kasihan amat. no, no, Nih, gua no. kasih ongkos. Banyak banget lama-lama kita kasih no. Kayaknya sih. Iya. Mudah-mudahan. Nih, buat lu, pegang buat jajan lu. Ini juga. Nah, no. Ah, selembar doang, no. Nah, ini mah lo. Ya, Ini mah cuma buat Ini nih, Ini. contoh-contoh orang susah nggak terima kasihnya. Bukan masalah terima kasihnya, Malai. Ini nyampe kemana? Iya. Lebih Eh, kemana? gua kasih tahu. Gua tahu belum pernah megang duit begituan kan? La ilah, tuh ngina, no. Udah ngasih ngina. Eh, itu duit masih baru, masih lempeng. Gua mau tau orang kayak lu paling diisolasi sama Orang orang. jangan segini mah. Tambah aja sama Malai, segini mah kagak, ya ilah kagak nyampe kemana-mana. Ini mah tamu nyusahin. Ya Nah, berhubung lu temen gua berdua nih, buat satu lagi dah. Bukan, no, sama susah pelit emang. Yang namanya orang kaya begini mana orang kaya sombong kasih pelit, kagak bakalan ini dia mah. Terus, Ah, bukannya bilang Terserah gua terima tuh makan ide. kasih. Ah. Ini nggak mau makan lagi. Kagak, gua udah kagak mau, pulangnya kita no ah. Tuh, Udah. mau pulang. Pulang gua. Ya, orang mah dari tadi. Nah, tuh kan nggak bisa no. Ah. Kagak diredoin kita kemarin Iya, no. orang ada. Ya udah dah, kalau emang mau pulang, ya pulang dah. Dari situ pintu gerbang tutup lagi ya. Nah, ini ngomong-ngomong gua balikin kan kali nih. Ya lu bawa dah. Besok-besok kalau lu mau kemari, kemari. Gua Ah, tungguin. ini berarti ini nih kagak minjem gua. Lu bawa dah. Oh, udah. Mendingan dah. Kalau gini kita kagak Ayo, Pak, tar dulu, bentaran. Walau dihina juga dapet Nih, lah. buat di jalan salah satu, lumayan. Ya, iya. Di tempat lu kan nggak ada. No. Dah. Ya, elah. Kalau lu mau pulang, pulang dah. Nah, no, kalau gini caranya mah besok-besok yang kemarin no, dihina mulu kita. Lo gua Ya, pulang makasih ah. ya, udah mampir. Ya, assalamualaikum. Salam. Aduh. Ah. Punya teman belangsa kagak hilang-hilang. Namu kemari tetap aja nyusahin juga. Ya, tapi syukur lah masih ada yang ingat sama gua. Tapi dipikir-pikir rumah segede gini, gua sendirian aja. Ah, mending gua ke kamar aja dah. Tidur.